Lagip ti napalabas. May samanen anaimbag, naragsak kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kayat mi manen ti agyaman kada kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo, kastameten kadagiti kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Agan-anad kayo kumaakanayon papagayam. Kararagmi asapay kuma tamataginayon ti salun at titunggal maysa. Katsapay la kuma, ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Tapno ad-adupay a drama ti income isagot kada kayo. Intay nga rudan denggan dagiti agsasarono a drama. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Rosalia ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan itinagan a Rosalia. Malaksid nga istrikto ni tatang ko, pasig pay alalaki dagiti tallo akakabsat ko. Jak amo no maysa kadagitoy ti rason wenno makagapo no apay nga awan pulos nagararam kanyak. Mabuteng dangata wenno talaga nga awan pay lalaki a nakasirpat kanyak. Wen Miss F, maysaak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Agingga amok ti lalaki a nakainlavak. Rugyak man ti agsalaysay idisin murutak iti kasinsin ko ngain matindar iti maysa akasar. Kastoy man dagiti pasama. Umay ka tamapantag to go iti salunan kasinsin. Anya nga di aramidin ta ijay kasinsin. Ay kat mapantaag tugaw tamakisala ta. Ay kwa. Jak kayat kasinsin. Si kalatan timapan. Agbati ak dito yan. Anya? Ay saan Napinpintas matlaang numapantaag tugaw ijay. May mayat ijay tada silaw. Madi dito itanasipngat. Ay na. Amo mat ajak makisalsala kasinsin. Isu nga rod nga ibagbagak amapanta makisala kasinsin. Ay na, saanan? Amangan maawan mangisala kanyak numapanak agtugaw dita salunan. Nakababain. Ay sus, ado ti babbaros ditoy. Sigurado akasken ka adayo ti kayat da nga isala. Isu nga umay kan taagkuyog ta kasinsin. Mabain kasinsin. Awan rumbang apagbainam takuyugan kakat nga rod. Bumakit kan abalasang, ngam di mon sapay napadasan ti makisala iti kasaran. Ha? Ala, umay ka tamapantay di salunan. Tapno masirpatan da ka dagiti babbaros dito'y lugar may kasinsin. Siyak ni Miguel, mabalin ka di matamamuan ti madaydayaw anagan mo, ading? Rosalia tinagan ko, Miguel. Uray di na kun awagan iti ading. Ngamin, panagkunakat agkatawanan talaang. Okay. Nalakaklaang mata kasarsarita. No da itati ko nam, di iso, Rosaria. Agyaman ak, Miguel. Taga-ano ka ngay? Di ta kabangi-bang nga ili. Sika ngay. Agpada tagayam. Sa anak madla nga taga ditoy. Di mayo kami laan kadagiti babarkadak. Kasinsin nga minti may sa abarkadak tinagkasar. Kasta ka di? Wen, balasang ka kadipay? Ha? Balasang ka kadipay, kuna? Ay, kuha. Uwan.
Balasang akpay, Miguel. Baro akpay mat. Mabadin ka di maalat ti cellphone number mo? Wenno ti Facebook account mo? Mabalin Iyag mo ti cellphone mo. Type ko ti number ko. Kastamat ti Facebook account ko, Miguel. Miguel, kaya't nakakanwa kasarita ni tatang ko. Ha? Ne, apay ka no? Anyat ibaga na kanyak? Diyak mo Nalabit kayat nakakasarita. Adalaan siguro kayat nadamagan kan ka. Kasta? Wan, imbagak namin nga agar-aram ka kanyak. Ay, sus. Di naksamat kayat ni tatang mo aparakan ka. Di ka agdanag. Siyak ti makaamukan ka, Miguel. Ala, umay ka. Mapantay ti ayan ni tatang. Taga-ano ka? Hindi ta kabangibang nga ili, tata. Armam ni Rosalia nga anak ko. Oo, tata. Sigurado ka kade. Baro ka pa Oo, tata. 100%. Singgelak pa Hanya nga iti trabaho. Kwa. May saakla nga mo aman nalon, tata. Nga madumati ka balak nga ramidan. Kas kumay ti agmaneho, agkarpintero. Kanda dumapay, tata. Hadda baboy mo. Ha? Hadda lukan mo. Kwa, tata. Sumumpat ka, dagaos. Tapno amok, no adda, no awan. Di ka agsarimadang dita. Adda ka di baka. Wanunwang at tarakan mo. Kwa. Adda balay mo. Awan, tata. Ngamuray no kasta. Napod no ti panagayat ko itanak yo. Ay, pasensya ka. Gamang sapor ka lang diti sa baling armam. Ha? Di ka nagsubsuble diti balay me. Anya? Saan ka mo't siguro atulang barok? Nalawag matin bagak. Agawid kan. Kat di ka nagsubsuble diti balay. Ha? Mangsapol ka lang diti sa baling armam. Naawatam. Nagalas mo't tikas jay apa nagsasaom ka ni Miguel Feliciano. Awan ti maday ka nagiti imbagak, Celia. Mayat kit dia. Tapno saanan ngagsayang iti oras amang sarungkar iti anak ta. Ay unay kan. Panunutem ko mamet nga damet rik na jay tao ang masakitan. Ay na. Awanan ti ado pa ya sa o, Celia. Apay. Saan pa'y lang ay analawagkan ka. Ajak kayat na jay a Miguel para iti anak ta. Apay, si kaaya ti baki asawa. Anak ta jay masaknan. Kakaiso na pa'y mat nga roda babae. Iso a masapol nga roda piliyek ti umnok para kenkwada. Ti kayat ko. Katay agnam ay to ti anak ta. Kanagbiag to akas la prinsesa iti puder ti pakiasawaan na. Ada ayamat kasta. Ada. Tada kayat ko apakiasawaan na. Daimbag da jay, tabak nang. Ipaasawam ti anak mo, iti di namat ay ayatan. Ayat-ayat dita. Bay-bay aman ta ayat. Tinapatag. Napintas to. Tagbali na biyag na. Feliciano. Di nakbibiyagan. Tamok tinasaya at para iti anak ta, Celia. Sa dino tinagkapwam, Rosalia? Napanak na kidate, tatang. Ijay? Sino ti kinadate mo? Dayjay ka de, Miguel? Wan sino pa'y kumangay? Kat isumat nga ron ti boyfriend ko, tatang. Anya? Boyfriend mo ko nam? Wan, tatang. Boyfriend ko ni Miguel. Agayan ayat kami. Talaga natangkan ti ulam. Di mo't inbagakan ka. Di mo ak-aklunan da jay Miguel. Ha? Sinaam da jay lalaki.
Tawag tinapinta sa masakbayam iti may saman nalo na kasken kwa na. Oray manalon laeng tanagagatmat. Kan maysa, adu ti mula na. Awan ti kasiguraduam iti dayta. May mayat di baknang kanagsusuweldo iti binulan. Ta nakasigurado ka anapintas ti masakbayam. Napintas ka, anak ko. Di mo ko masayangan ti kinapintas mo iti may salaga mandalaw. Ni Miguel ti ay ayat at tata. Ay, sana mabalin. Sinaam na jaya, Miguel. Tada pangyasawakan ka. Anya? Mayat na jay. Tada mabalin na. Baknang. Ado ti kwarta na. Sigurado nga agnam ay kanto iti dandana. Anya? Sino matidakdak amatin niyo, tatang? Basta. Ikuyog kong to dito balay. Tapno makapagam-am mo kayaw. Asino ayat ibagbagam nga iretom iti anak ta Feliciano? Kanayon mo nga ibagbaga nga adda ipaasawam kenkwana ngam awan met may pakitam. Kun kunam sa laeng met nga adda tapno sinaan na laeng ni Miguel. Adda nga road. Kuyogak to dito balay apaba na sumangpait. Busy pa'y kanong gamin ita iti trabaho na kay. Iso adi pa'y makapasyar dito balay. Anya trabaho na aya? Negosyante. Di ko sipay Anya? Ne, nakamamuam ngaymat iti day talaka eh. Ay basta. Saan na masapo la maamuam. Na, imbag ano baro day tatao? Ay katuan. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Certified single ni Richard. Nasingpat matlaang? Ay, siyempre Ireto kayamot iti anak ta. No sana nasingpat. No agsasao ka, kasla sigurado kan kadagita nga ibagbagam. Kahit talaga mo na sigurado, Axelia. Ay, uray kumamat no awan nobyo dya anak ta. Ay na, nobyo lang dayta. Saan da pa'y mo't nga agasawa? Saan da pa'y mo't ang nagkasar? Iso ang mabalinda pa'y tagsina. Saan kayo pa'y nga kakaida? Tanay, saan kayo pa'y nagkalay sa abaraw? Uwan, tata. Awan matdakas na. Tagayan ayat kami matan ka ni Miguel, tatang. Uwan mat ngagpaiso, tata. Di kayag danag. Tadyak matlukwan ni Rosalia. Baro akmat. Iso ano bilang man tagsikog. Ikasar ko nga ikasar ti anak yo, tata. Ay, oray pa'y. Basta saan kayo pa'y nagkakaida. Ta saan kayo pa'y mo't ang nagkalaysa. Kumusta kayon ka ni Miguel, kasinsin? Okay laang mat kasinsin. Isu na laang tapilpilitan nak ni tatang amakisina ka ni Miguel. Anya? Ne, taapay mat nga apilpilitan na kaamakisina iti nobyom, kasinsin? Ada ka no kay abak ng akayat na para kanya. Anya? Ay ayatag unay ni Miguel. Isu lang ti lalaki anak kariknak iti kastoy. Isu ano mabalin. Jakon kayat ti makisina kan kuana. Ay kat ibagam day taa kada angkal ka ni auntie, kasinsin. Iti kasta, di da kan pilitan ang makiasawa iti sabali. Imbagakon kasinsin. Ngam, talaga nga ipilit ni tatang ti retreto na kanyak. Mariribo ka nak ngarudan. Jakon amo ti aramidag. Mapampanunot ko paikit din ti makitaray ka ni Miguel. Tinasayaat, kasaritam laangan ni Miguel, kasinsin. Ibagam ken kwa na, ta ikasar na kan. Iti kasta, awanan mabalinan ni Auntie Celia. Di ka pa'y rumrumwar ita. Ta sumangpot ni Richard, Rosalia. Anya? Manjak kayat? Ni Miguel laang ti ay ayatag. Isu laang ti kayat ko, tatang. Ay, saan man na natangkan ti ulam? Ni Richard ti kayat ko aparakan ka. Tatang! Napipiaday jay ta negosyante. Ado ti kwartada. At napay balay kan kutsina. Isaw ti dimtan. Makitam ti kutsina.
Nagpintasan ka na. Napintas to ti agbali na biyag mo. No isaw ti pakiasawa ang anak ka. Ha? Mala, umay ka, tenta sa bata ni Richard. Naimbag nga oras mo sa Richard. Naimbag laangan. Tanadaan ka matlang iti oras nga umayag pasyar dito'y balay. Ay, isugayam ti anak ko ni Rosalia. Talaga gaya manalapsat ti anak mo, Manong Feliciano. Hello, Rosalia. Hello, sir. Siya ni Richard. Pudno gaya manapintas ka. Di ka tungtungan nga dita, makiamamukan akin ni Sir Richard. Awan gayam. Adain sangput ko amakmakan. Diyak maawit. Mabalin ka diti agpatulong amang ibaba. Adong amin dayay. Ay, uwan, sir. Sige, tulungan da ka na bang ibaba. Anya kamutan lakay. Lakay mat gayam ti ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. Agtal na ka, Bansilya. Saan mat nga iso ti lakay, Laklakayak mat pimanak nga adayak. Kanuray lakay, tamats manimay. Feliciano, Ananwam ti ubeng, nulusok mat ti bulsa na, alaman? wala. Ngam, kasano nga ron apagasawaam ida, kat di mat kayat dya anak ta. Agin-agin lang dayay. Kaya tinantumot lang ni Sir Richard. Siya ti makambaw. Rosalia? Apay ngay may kadito'y dagos ko? Kuha, Miguel. Pastor ka na kumapay, pangaasim. Anya? Ang... Ilamang na kuma, diyak kaya ti agawid. Anya? Sino titintang? Miguel, sweetheart. Sino titintang ko na? Ada ka di sa mailita, sweetheart? Awan, sweetheart. Adala ang damdamagan na. Numero ti may sa balay. Ay, kasta ka di? Ala, agsubli ka nga rodon ditoy. Agur-urayan ti taraon. Uwan, sweetheart. Ulbod! Rosalia, denggan na kumapay. Pangasim. Agpalawagag. Awan na tinaskan nga ipalawag mo, Miguel. Dita ka na. Mabit lang! Rosalia! Rosalia! Sa dino ti ayan ni tatang, nana. Nagpaili tayo agsapa. Di pa'y simbang pet. Amagan lupaawi dan dayjay. Apay ka di anak ko. Kasaritak. Taibanganan iti dayjay a Richard. Tai kasar na ko nana. Anya. Ne. Kasar ko nam. Manulaang nga aldaw anagam-am mo kayo. Agkasar kayon. Kan may sa. Di mat ada ni Miguel anobium. Awanan nana. Nagsina kamin. Anya. Ne, kasano da ita? Basta, no sumangpat ni tatang, ibagayo kan kuha na ti imbagak nanang. Agyaman nak. Takinayat nak nga uray lakaya kon, Rosalia. Sana problema ti edad, Richard. Ti importante katagin inayat ta. Kan, gwapo ka mahit nga uray lumakay kan. Agyaman nak iti panagapresyar mo iti kinataer ko, Rosalia. Di ka danag. Ited ko amin akidawam. Basta manukot ka, amakitin na kanyak. Agkasartapay sa tanto agdan na, Richard. Agkasartapay ko nak. Iti kasta, mabindisyonan mo ti panagdan nata.
Kuha, Rosalia. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga ikalaysa. Ang apay, Richard. Kasado akon. Anya. Dahil tatipon. Ngam, uray no kasta. Nakasagana ka bang tadite amin kan ka. No lakit dito manugot ka makitan na kanyak. Itilikodan ti kinaadtan pamilyak, Rosalia. Nabayag nga inururay ko ti lalaki, nga agbalin ko maakatakunaynay ko iti biyag. Ngem no kasano ti kinapartak na adimteng, isumatlaeng ti kinapartak ti pannakapukaw ko. At dagayam sigod akadandan na ni Miguel. Nagabrod laeng daytoy, ket idinagawid ti babae, nagsinublyan damatlaeng. Gapu iti sakit tinakam ko, pinanggap ko ti agibalas. Iso ang nagdarasudosak anang ibaga ka ni Richard nga ay ayatak daytoy nga uray saan met. Kayat ko atalagan ti paikalay sa idiken kuana. Iso na laeng takasado met gayaman. Jakmet kayat ti agbalin akabit. Iso ngayon babawik ti amin. Ita, balasang akpay laeng ititawan ko a 42. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rosalia. Ken ka pagayam, Rosalia. Alakat talaga siguro met aday tatigasat mo itinagan ni ayat. Ngem di ka maawanan itinamnama. Ubing kapaymat, luktam ti pusom nga agayat manan. Di mo paidaman ti bagim gapulaeng itinapalabas mo. Patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki apudno ang mangayat ken mangipatagken ka. Alakastan pagayam, Rosalia, ket pagyamanak matunay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Marife, ti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat takayat kumet a paidrama toy pakasaritaan ti biagmi nga agasawa. Bareng kunak no makaibati iti adal kadagiti amin a makangeg. Nang runa kadagiti kapadpada wenno kaug-ugali ti asawak ana pride. Jak amo tano maminsan saan a maaw-awatan ti ugali na. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ni, papanam Joey, nakapilas ka man. Mapanak maki-birthday ba kahit? Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni Kagawad Teresa, tidak da kamatan? Wen. Apay, inawis da kaya? Saan? Ang uray Mapanak lata. Na, apay di ka mabain? Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanan nga uso ti awis-awis ita ba kahit? No nangig mo nga addapas ka, no padaya, mapan ka. Takasla inawis da kamutlaengin kasjay. Ay, jak kamukan ka, Joey. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan tinakababay ni tar aramidat. Ta sa anak mo't nga agtaktakaw bakit? Wen ngamday talamang namnam ay tar aramidam. Imbis nga birok ka iti pagtrabahuam, saan mat? Taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpasken ti sipsiputam. Ay kat ugali na bakit? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa kadagiti Ilocano.
Nay, nagadumot ng tila ba ang bakit? Ay, wan nga rod lakay. Naurnungan anak ngamin iti murang tayo. Ala. Dumandan ka dita. Tatulungan ka nga aglaba. Sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy. No si siya klaang ti aglaba. Iso nga rod ako nakatulungan ka hantap no mabibiit. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan tapno malpas adagos. Agyaman ako na ilakay. Rabien, nga maging gaita, awan pa'y ni Joey. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay ati na panan na. Daka mo nga nanang. Saan mo ta nagpakpakada kanya? Ay, una yun, day dya tao. Dakkalan ti anak yaw. Nga maging gaita, awan pa'y makitak mat, nagbaliwan na. Ay naku na yun nanang. Kinapudno na. Dayta ti kanayon apagap-apaan mi iti anak yo. Malaksid ana nga to ti pride na. Day talaeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no din lawag. Ay, wan nga rod. Inyog ubing na nga minon ti kasjay nga ugali na balasang kaw. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi na nga sawa. Saan magtakas la nakarkaro pa'y kit din? Marife, magal! Marife! Adaytan, si Mang Peten tinalaing nga anak yun, nanang. Ay, una yan. Kasla na bartak pa'y. Marife! Ay, katanya pa'y ngay. As usual, nanang. Ay, nagalasan ti kasta nga ugali na. Mabit lang, tasabatak ijerwar ti asawak, nanang. Nasaya at mata nakariingkan. Anya nga oras ka manan aya si Mang Pet idirabi Alas 2 samad na jayan bakit? Ay unay matdaytan. Tumandakan, Marife. Di mo nituloy ti bagam. Ala, agrubwat ka nga rudan tamapantay dya barangay hall. Ada ka no iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan? Ne, taapay mat Joey. Sayang mat dayjay Mawarasan ka no mat amin, ta per head ti pamay anda. Basta di ka mapan. Apay? Di ka mabain amapan makipilpila iti barangay hall? Ne, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Ken may sa, pagsayaatan mat dayjay. Ay basta. Apay? Awan ka nun tayo na. Awan bagasen? Adapay madkit di Ang isupay agatangan ta. 5 kilo kat titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay nuko ka, di ka mapan. Di ka mapapan. Ibagadan tukid din asaan kayo akabala na pakanan. Joy! Basta di ka mapan, period! Maminsan lang tisaw, Marife! Apa di ka imay nga ije barangay hall itay, Marife, balasang kaw. Ay, mapanak ko mananang. Gamsaan matakayat ni Joey. Anya? Ay, tapay ka na. Jakam mo nanang. Masurunak nga rod. Jak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang magtibagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo di anak yo nanang. Ay sos, kunanan samat no baknang. Apay no padasam man-manan adagdagan ni Joey. Tagsapul matan iti panggadan na. Nangruna kat agiskwilan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay-bay aklatan Nasaysayatan asyak ti agtrabaho, ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado nga ni aga pa kami laeng no aramidak dayta nanang. Ay, una yan day di atao. Bayang, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw. Uwan nanang, padasan niyo akasarita. Parang da kayo ti denggan na. Sumrekak kas babaonan damadam mila. Apay asumrek ka ababaunan.
Di ka lagbain mat Marife. Ne, anya kay kumati pagbainak Joey. Nalinis mat at trabaho day jay. Ay saan? Ibabain nakla ang asawam no kasta ti aramidam. Apay akasta ka Joey. Amumat nga ado ti utang ta. Kasanutang ay ama kabayad no awan ti agtrabaho ka data. Kan maysa, anya ngay ti kanan tayo no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkatkatulong. Takababain. Anya? Sige. Palubusan ka ngagtrabaho. Basta saan nakatulong. Nagsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko aparakan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-applyan, bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-aplayak. Kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtalinaid kalatan dito balay. Aywanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagberok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asika ti mapan agbirok iti pagtrabahuam. Angam aging gaita, di ka mat aggunggunay. Ad-ado mat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abaybayan? Di kagdanag. Ta saan tayo mat nga agbisin? God will provide kunakmanan. Awanan may saang, Joey. Apay, naibusan tay binulod ko abagaskin ni Nanang, idi namin sa nakalman? Naibusan Ay, kasanungatan. Inak umutang ija store ni Nana Janet. Saan nga dya store? Kamabain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katurayan Tinabatag, saan tayong agbisin? Ay saan? Ijayayan da na ng tipapanam. Anya, katlo di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain pa ikit din. Taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Iso amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabain akong amapan idya balayda. Numabain ka, siya akong timapan. No palubusan na kumangamin nga agtrabaho, di saan ta kumang agot utang akastoy? Adday ta ka manen, Marife. Mangrugi ka manen ako nak. No kasanumat nga Uston! Sige. Tama pa na kay balay dananang. Di kan rumwar, tasyak timapan agdiskitar iti bagas. Saan ka na rumwar, bakit? Imbagta din magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ado ti pinalingki ka masida. Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Kuha na nang. Saanan? Ado ti masida iya balay. Nangalaan nyo ngay. Ay kat pinalingkik ananang. Alakit din. Ado ti masida iya balay kunakmanan nanang. Sige, tama pa na kon. Napanan ni Joey. Amoklat na nagulbud manan. Amokon kat ti ugali da itamanugang ko. Uray agdadata nga awananda. Ibaga na nga adda. Ay, una yan ay da itamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo, ti nakakaasi iti kasta nga ugalyan na. Masurudak man ako nakon. Naibag arabim, anak ka. Kastamat kada kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wain, tao may kuyawis di panakimisa tayo inton bigat. Iba kami di asawam, tao may tumay. Agkukuyog tayo tao na mapanidya simbaan. Hintay makimisa, tagdanggag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, sana kayat ni Joey ti makimisa, tatang? Di mo pa'y laging bagbaga, di na kayat ko naman. Kasla di yung am mo ti asawak, tatang. Ay, kat panasim lata, nga awisan, anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adik
instruktaran ni Apo Padi nga ti isermon na inton bigat ket may papan kadagiti sadot ken na pride nga asawa. Talaga pilitek amapan makimisa ti asawak tapno mangeg na tatang. Ay kitay niyagay ti ambo tayo anak ko. Mabali na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan met laeng kukuin na dito'y balayo. Dahil tantumit laeng agil ilad ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis ken kuana. Bareng da kayo ti denggen na tatang. Marifay! Marifay! Ay, awan ni Marife nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay dya karayan. Awan nga mindanom mi. Nikat, pangaldawan, nga maging gaita, awan dapay. Amangan mat, no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay, numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan, dagiti aginam, Juway. Masadutak nanang. Kabailan dan day jay. Juway? Ken may isa. Adda pa panak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda pa panak nanang. Saan yun nga amon no sa dino? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawam, saan? Taday taman nga tan mapan aginawm ti pangpangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing putak mo. Sa anak mo't amapan makigulgulo. Papanam manin aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife? Di nakpakibibiyangan. Tasaan ka mo napakibibiyangan, Joey? Apay akas tamot hindi pa nagsungsungbat mo kanya. Apay? Addan pagpampanlakil mo, ha? Batam ti imak, Joey. Di mo masmasan. Masaksakitanag. Agpudno ka man kanya, ha? Adalalaki man niya, ha? Awan lalaki. Inaldawa ka rumar. Tamapanak agdisdis kitar iti kwarta nga igat-gatang ko para iti inaldawa ka sa pulan tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? Nuday tala ko mapanagil-ilad mo iti agmalmalam. Katnapan ka nagbirok iti trabahom di nagsayaat ko ma. Bakit? Pasensya kan. Sana bale? God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Ken mamati ak asaan da tayo abaybayan. Anya God will provide asasawam mat, Joey. Apay, di mo amo tay pagsasao ako nanak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lak amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamo ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makaadadong? No kasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wala nang. Jakod imbagbaga Tanong maamon na, sigurado nga min apagsardengan nak. Saan lang nga day ta? Amangan no aga pa kami pa'y. Ay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y langag nakam. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko paikit din apanawan. Anya, ay saan na balasang ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama, no bilang laang. Ay, uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamat, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuin na. Ay no, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, nanang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadagiti kararag may. Agan anos kapaylaang balasang ko, wan. Patsyag ang makapanunot tumat laang ni Juway. Ay, nanang. Di ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman na.
Ne. Aguyat ka matan ba kay? Apa yan? Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abang banog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatang matan. Ay katagtumar kayo na, iti agas. Wano mapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas, kat masigod da ita arikrignaan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas kat awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas, kan pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak ijayan dananang. Mapanak mangibaga iti kwartada. Manan? Ha? Lakay, agpanunot kamat kuman Pangaasim. Saan kan abaro? Pamilyado ka na tao. Sursurwam kumamat tanti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey. Sa dino tinagkapuan ba kahit? Ijay balay da Joey, lakay. Kahit, kumusta damatan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Hanya nga tayo ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw matan ni Joey. Nakababain matitimanugang ta. Kasta matan kadagiti abalayan ta. Ay, uwan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat, saan magtakarkaruan na matan ti kinasadot na? Ay, no timaw tawidan na nga tayo. Isulaang matigas niya'y. Naa, damagam no asino titin mawidan na sanak tutalyawan. Ha? Kaslada kayat mo asawan iti kastapan ng kitam kanyak. Ha? Ay, awan, bakit? Ay. Hindi mo ibaga asyak tiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Ay, awan matimbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulukwa na kasta, Emilio. Ha? Sikan sa matin malaan na. At nga minsat sadot mo ka. Anya? Ay, mala. Ay, saanan aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang matay chay, basta di ka mauma ang magikararag, Asapay lakuma, talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit? Iti kasta, agbaliw matid. Uwan kang runaan iti amin, saan tamad lang ang mauma amang palagip kenkwana. Kanayunag ti mapan iji balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Nay, apa yan may bakit? Di ka matagimbagan? Ay, wan nga roda. Matayak samatan. Anya? Ay, saan bakit? Di ka kumamatag sa o iti kasta. Pangasim. Madya talaga. Panagrik na kat na mambanog. Napapapanam ngamin aya. Apay ka na yun kamarabyan. Tabagam di tabagim, Joey. Ha? No agtrabaho ka kuma. Di sana kun amarigatan ang mapan makilablabada. Anya? Agnakam kamat nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat ang tikinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Agtinulong ta. Bakit? No di ka pa'y lagbaliw. Talaga panawan dakan iti anak ta. Ha? Ay, saan bakit? Pangasim ta di mo aramidan day ta. Ala, agpaimbag ka bakit? Gat, pasensya ka noon. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmo ng di pride ko. Para kada kayo iti anak ta.
agsapol akon iti panggadak bakit. Promise. Nagbuteng ti asawak, idiin bagak apanawan mi no saan paylaeng nga agbaliw. Inikak nga rod iti gundaway ket tinungpal namet ti Karina. Ingaad na tinagbirok iti trabaho na, agingga anaawat kas maysa a driver. Makunak anagasat ti asawak, tadakkel akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Dakkel pay nga agpasweldo ti boss na. Ket ita, makunak anatalgedan ti kasasaad mi. Saanen akasla idi abasta agkasapulan kami ket tumaray kami iti ayan dagiti nagannak na. Iso na laeng ta saan metten ananayunan ti anak mi. Agmay sa laeng daytoy ket madama metten nga agad-adal iti elementarya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Awan tinasayaat nga itden tinangato a pride. Tanuma minsan, daytoy paykit di timang dadael itinapintas alangan-langan wenno relasyon ti maysa a pamilya. At least nasapa anak ameris ti asawam ket ita nagbalbaliwan. Kararag ken panagserbi iti Dios ti kabilgan a pundasyon tapno agbalin a napintas ti binukal tayo a pamilya. Alakastan pagayam Marife, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalakas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Yvonne. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Yvonne. Iti agdama ket addaak ditoy Canada. Ngem sakbay a nakadanunak ditoy adumet arigat ken sakripisyo ti naglabasak. Nga isu ita ti innak istoryaan. Nailaw anak iti maysa a pamilyado. Banag ananguy uyawan ti mismo nga ikit ko kanyak gapo iti panagsikog ko abalasang. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ada kayo matgayaman manang Aida. Wen, ading ko. Nagladaw kayo maten ngay. Marigatan nga min amagna ni Yvonne. Kas makita met, dakkelan ti tiyan na. Ay, wala niya. Dandani na lipatak matay. Amasikog kagayam abalasang ibon kaanakan. Auntie Susan? Nasayaat ba ta simbangpat kayo ang kabagis? Apa gusto, nakasagana ka nun tibakan. Agay-ayawan dagiti na ngay sagana. Aywan! Dagiti anak nga damay tultulong na manang. Iso na piman tinangisagsagana iti pagsasangwan tayo ita. Dagita ti pagwadan nga anak. Ammo dati tumulong. Kang runaan ti amin. Ti panagadal da ti asasikasuan da. Saan kat aday taapan agpasikog? Ha? Anya ka kati Susan, mangrugi ka man akon-akon. Tepelambet ko maatang iwat mo. Gusto akmat saan ka di, manang Aida? Mala, mabantayo kit din itayan tila misaan. Mangkita tayo iti mabalin tayo pagtugawan ni Chay. Pag-urayan tayo kadag iti nagkasar. Ay na, anya man ang tisang-sangita manakaw. Ay, awan na. Di ka di manen pananguy-uyaw kan panang paspasagid ni Antim Asusan ken ka? Ay na, bayam ka dilatan anak ko.
Palabsam latan tin bagbagana. Amumutan ni antim asusan. Talaga akas jayan ti kinatao na. Saan lang asika ti pagpabainan na. Sa bagay, pudno matkit ni dagitin bagbagana nanang. Inununak tinagpasikog ngam ti panagaadal ko. Ay, ala, husto daytan anak ko. Anyangay nga rod kat adda ditan dayta. Ay wanam kit di ti bagim, tapno na salun at to ti ipasngay mo nga apukok. Nanang, Adun asermon tinangag mo kanyak anak ko. Uray inal daw ka asermonan saanan amay sublipay tinapalabas. Adda ditan kunakmanan. Iso nga aklunan tayon ti amen. Diyos ko. Sigaw ko man ti makamo kanyak. Italag kon ti amin. Ikatam ka di ti sakit tinakam iti puso kan panunot ko. Katso katam da ito'y iti ayat kan panakaawat. Amo kon ti ugali ni Auntie Susan. Ngam, sanak lataan na iruam iti kinatadam ti panagsasauna. Nasakit na iti pananguy-uyaw na kanyak. Ngam, anya nga ron. Ano usak ngamin, agpay sumat asyak tinagbidot. Mayag, taumay ko iawis ti panag-blowout ni Lovely inton graduation na manong. Umay kayon to inton Domingo balay. Ay, katuwa na kabagis. Katitapay lang, kablahawan kan. Kamaudyanan na, ay paturpos ka matan iti kolehyo. Ay, siyempre, manong. Nasingpat ngamin dagiti anak ko. Amo dati dumngag iti sao. Iso asigurado ang makaadal danto amin. Ay, kat nasaya at ano kasta kabagis. Di mo liwayan timang bagbaga katakwan. Tapno makaturpos na amin iti kolehyo. Awan parikot iti dayta, manong. Awan rumba nga pagdanagam kadagiti anak ko. Ta saan danto at tumulad ken ni Yvonne. At dayta ka man ako naksusan. Di mo ka di unay dildilawan di ka na kanta. Takasimat. Saan lang arudan na tinakderan tinakasikugkan ko na. Uyaw ang pailahimat. Ay, kasano? Kat garampingat mat ngamin. Agmay-may sa lang arudan ni Manang ay damang isaksakan iti panagadal na. Tapinanawan kat ngarud idati amana. Agam kas jay matinaramin na. History repeats itself, ako nada. Ngamin, nagpasikog mat kas iti panagsikog idi ti inana. Susan? Ay na, pasensya kan iti panagsasaok, manong. Ngampudno mat ngamin. Uray pay. Sana nasayate kasta panagsasaom. Naganak tayo amin. Di tayo mo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Iso asar di nga amon ti kasta nga ugalim, kabagis. Ay na! Nakalukluk mag nga ubing ti inpas ngay mo anak ko. Wen nanang, babae ti anak ko. Wen nga rod, nagpudaw, nagyot nga ubing. Anya nga iti ipanagan mo kenkwana. Yvonne Grace, nanang. Wen, mayat, maibagay unay day taanagan iti apukok anak ko. Nanang? Agyaman na ka. Tauray ka sa ti kinasukir ko. Di daklat tabi na ibayan, nanang. Kasta dagiti naganak anak ko. Iso nga ita tamaysakan nga ina, amok amaawata mong tiriknak kas inam.
Maawatam tumatan, no apay ako nam adi ka binaybayan. Itilikodan tinagbiddutam. Nanang, Kat kidawak, nga apaman ang makatanggat ka. Ituloy mo kumati agadal, anak ko. wan nanang. Kasta talaga ti planok. Katagi amanak, tasaan kayo anaupay kanyak. Masapol ang makaturpos ka iti panagadal mo. Tapno makabirok kan tumet iti nasaya at apanggadam para iti masakbayan yun to iti anak mo. Nanang, nasaysaya at samat no agabang aklangan iti pagyanak ijaili. Marigatanak ngamin nga ginawid. Nang runa no kastoy apa nagtutudo. Kan tapno maipamaysak matlang ti agadal. May sa oras laang matibiyahe manipod ijay ili aging gadito'y balay. Nagaddayo nga rod, nanang. Kanayo naktupay amala daw iti pagadalan. Sapsapaam ngamin Nakagraduar mat ni manang mo Lovely nga uray saan nagaabang iti pagnaudan na ijay ili. Inananusan na tinagaw awid dito'y balay. Makabanugmat nga rod ti inal daw abiyahe, nanang. Alan agabang akon. Addan nakita kapagyanak. Saan abali tanalakalaang ti abang ijay? Mahala. Si katimakaam mo. Gamne. Tariman am ti agadal Di mo tultuladan di kasinsin mo anasapa nagpasikog. Wen ka di, nanang. Di kay madanagan ta saan to ang mapasamak dayta. Igaad ko ti agadal tapno makalpasak mat iti kolehiyo akas ka ni manang Lovely. Ay, naglukon day dya, Brian. Itayak pay lang agur-uray dito'y. Aging gayta, awan pay lang. Tinasayaat. Awagak man. Ay, Krisha. Ha? Sorry no nalatawag. Andang minisangbot ko ngayon narami di balay. Okay lang, Brian. Kasano? Sa dino ti papananta? As usual, mapantay ti sigod at tambayan ti tropa. Okay, angam nay. Di nakpanpanawan Wen, unay ka lagi tinaya. Sigurado lang, Brian. Tano saan, gumura akin ka? Wen nga rod. Madandanagan ngamin, Brian. Amangan no makakita ka itinapinpintas ngam iti siya kat isukat na kon. Anya? Saan to mapasamak tayo ta, Krisha? Promise. Among mat, no kasano ti panagayat ko kan ka. Oray siyak mat, Brian. Ay ayatan ka mat unay-unay. Mala. Umay ka nga rodan, tamapantay dya tambayan. Kalpasan na. Agawid tanto mat ni jay dagus mo. Okay. Okay. Lumugan ka ni ti kotsek. Tamapantan. Sigurado nga guru orayan ti tropa jay. Ay, kasano da ito yan, Brian? Masikugak matan. Anya? Kasano nga yan nga paiso? Sigurado nga agungat ni nanang mo. Numaamuan na masikog ka. Lakit di Anya nga iti aramidin ta, Krisha. Ilimad ta ti may papan iti sikog ko. Sige. Kasano na dumakal ti tiyan mo? Kaninton agpas ngay kanton. Ay, Jack mo. Basta, ilimad tapay lang ti may papan iti sikog ko, Brian. Sige. Sikat ti makaam mo, Krisha. Hello, Krisha anak ko. Kumusta ka di tadagus mo? Apay nga, adi ka matagaw-awidan. Ay, kwa, nanang. Busy akpay. Agsasaruno ngamin ti activities iti pagadalan. Kan umadamin ti exam mi. Isu nga ato ti pakakumikumak. Kasta aya? Wen, sige tag-review akpay, nanang. Ipawit yung tulatan ti allowance ko. Bye! Sige. Bye, anak ko. Ay, kamaudyanan na. May sa semester laangan. Agturpos mata ni Krisha. Katinton umay atawan. Sumarunon to mata ni Alexis nga graduar.
Ay, agyamanak. Makaina na kamin tumat nga agasawa iti gastos. Makaawid tumat siguro ni Arturo manipod abroad. Tanalpas to aminen iti kolehyo, dagiti talo nga anak mi. Ay na, kamaudyanan na. Agturpos kan iti mabiit, anak ko. Wan nga rod, nanang. Katagyaman na kiti amin nga anos kan sakripisyo yo kanyak. Kastamat tan iti anak ko. Patpatgan kayo iti apukok, anak ko. Isu adi kay mabalin abaybayan. Jakmat kayat ang agbalin kayo ang nakakaase. Agyaman ak unay, nanang. Agyaman ak. Gaputa pinagtuloy daklata nagadal. Itili ko nanti kinasukir ko kada kayo. Nakasingsingpat kayo talaga, nanang. Awan anyaman na, anak ko. Pagrabangak tay takas inam. Tinapatag ita, agturpos kan. Oh, kumusta kan anakan? Agturpos ka gaya man ito bulan. Wen, uncle. Kamaudyanan na. Makalpasak matlangan iti panagadal ko. Gapo amin da ita kaninanang. Huwag na. Doa kayo nagsakripisyo para iti panagadal mo. Agiyaman ka, takas kindi ka bagis ay dati nagbalin nga inam. No sa bali lang siguro, ang mga nubinaybayan na kanakan. Wen nga rod, uncle. Ingka gumaan na nga insakad ti panagadal ko. Kastamatan ti panangaywan na iti anak ko. Talaga kasta ka anakan. Hawan tinagan na kamang talikod iti anak na. Iso anasaya at matain tuloy mo tinagadal. Katita, agtorpos kan. Kat mamati akadumtang to ti aldaw, nga apitem tumatlang tinasaya at bunga nagiti nagrigrigatan, kinagbambanugam kaanakan. Susan, ading ko. Umay kayon to'y jibalain ton bigat. At dabasit asagana para iti panagturpos ni Yvonne. Imbag man talaga graduar matlaang di anak mo, manang Aida. Wen oray kaskas naisakad kumat ti panagadal na. Umay kayon to'y jibalay kabagis. Jak makaumay, tagsagana kami mat. Agparti kami iti baboy, manang. Ha? Apay, di mo amaw nga graduar mo ni Krisha nga anak ko. Saan laang asika ti agpagraduar, manang? Ay, kasta aya. Ay, kablaawan ka nga rod kabagay. Ta, agpagraduar ka man gaya man. Una, iswadyak makaumay jay balayo. Tagpagraduarak met, manang Aida. Oh, abay kasta tilangam kabagis. Kaslada kasurun mo. Ay, kwa, awan met, manong. Nagsarita kayo ka din kini Aida. Agtorpos mo't gaya man ni Yvonne. Wan ka no nga rod. Imbaga, tagturpos matlaangan. Kalpasan ti panaganak na abalasang. Ne, ay kat. Apay ngaya kasla masursurun ka ba't kabagis. Kasla dapat na lima na guram kan kuana. Awan mat, manong. Tila madlaw mo mat. Plano ka regalwan ni Yvonne. Sakto ti mang sagot iti sagana na inton graduation na. Ne, unfair ka, manong. Agpagraduarak mat. Aggraduar mat na ni Krisha. Iso arigalwam mat Saan lang nga dayjay nga Yvonne take kami ti sagana. Ay, katuwan na awan parikot iti dahi takabagis. Bayan, tasya kung ti makaamu iti sagana ni Krisha inton graduation na.
Nanang? Oh, apay kasta tila nga manakakita kanya, Krisha. Ay, kwa. Aguray ka. Masikog ka? Ay, uwan nanang. Ket, pakawanindak ko ma. Awanan kay tibain. Ay na! Masipangol kansan! Sorry, nanang. Sorry. Kasanon ti panagadal mo, ha? Nabayagan ang nagsardangak, nanang. Anya? Ninamnamak banlagan ti panagturpos mo? Apay anaramid mo ti kastoy, Krisha! Apay! Juan, katagyaman ak unay ha, Janice. Bye. Sino ti kinasaritam, anak ko? Jayayam kong agtrab-trabaho iti maysa nga ospital iti Canada, nanang. Ha? Canada ko nam, Yvonne? Wen, nanang. Tulungan na kano ang makastrek ijay. Isu arugyak meten nga ilakad dagiti papeles ko, nanang. Mangan kayo lang amangan kakabsat. Ado ti makan. Di kay agbabain. Ipapabalay yung latan. Oh, Manong Felix. Susan. Agpungga kayo pa'y Ado pa'y ti makan. Una ka, Magis. Talagang agpungga akpay. Ay, katsi ka nga, Susan. Kurang mo ka di pa'y. Ay, kwa, Manong. Mabit lang. Tamangalak pa iti kananta. Di ta kay pa lang. Nagbunggamot ti kasagay ti apo ko, Manang Aida. Talagang saan napintasan ti trabaho ni Yvonne nga anak mo, Kaasi ti Diyos kabagis. Mayat kanumat ti trabaho na ijay Canada. Ay, imbag pa'y jay anak mo, Manang. Napapintas yu pa yan to'y balayo. Ada pa'y gaya manlugan niyo. Ay na, talaga nagpintasan ti biyagyo ita. Gapukan ni Yvonne nga anak mo. Naasi ngamin ti Diyos kabagis. Mamati ak nga iso tinang tarabay kada kami. Nang runa-unay ka ni Yvonne. Patsak ani Apo Diyos tinang iturong kenkwana itinapintas agasat na. Ay, sorry, Manang Aida. Sorry, kadagiti agkakasakit ngayon sa usawang ko idi ka ni Yvonne nga anak mo. Sapay ko mata mapakawandak. Ay na, lipata mo day jay adin ko. No siya klamay sa napalabasan day jay. Awan kanya kung dagi jay. Aywan gayam, sa dino nga iti ayan dagiti anak mo. Apay ngay nga awan makita kadakwada. Uray ni Krisha, awan mat. Ay na, agsakit dya anak na kabagis. Aguyag, kanadan sapay gurigor na. Ay, kastaya. Atoy, itad mo ka ni Krisha kabagis. Ibagam tamapan na ipacheck up ti anak na. Ay, saanan kabagis? Nakababain. Awan ti rumbang apagbainam kabagis. Panunutam ti kasasaad dya apukom. Alakit din, awatamon. Ay na, agyaman naklaunay kabagis. Pakidanon mon tumatan kini Yvonne ti panagkid daw ko iti pamakawan. Kastamatan ti panagyaman ko kenkwana. Sorry man en kabagis. Sorry talaga. Uwan ka di kabagis. Awan anyaman na. Di mon panunutan dayta. Tulong min kada kayo. Kan may sa napakawanda kamatan. Kat agyaman ak tanaka-ameris kamatlaang kabagis.
Inulit-ulit kano ni Auntie Susan tinagkidkid daw iti pamakawan kaninanang. Uray la makasangit kano daytoy, gapo iti nalaos a panagbabawi na kadagiti agkakadakes nga inbagbaga na idi kanyak. Ket kunakmet, siya sino akkuma tapno saan a mamakawan. Diyos tupay mamakawan, siyak tulakit din a pinarswa na laeng. Pagyaman ak unay ti Diyos, ngamin amok nga iso ti akin plano amin kadagitoy. Ket ita, addaak ditoy Canada. Ditoy akon nga agtrab-trabaho ket madamameten ti panangilakad ko iti papeles ni nanang ken ti anak ko taalaak idan ditoy Canada. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Yvonne.